Manu sob loi loi. Hello, family members. Aji toh olop report share kuribo. Public khan logote ahina ase. Public khan para request kura la, public khan para koa la kotha loina ahi ase. Means tu eneka town bon howa aro pusong din bi bon hoise. Aro kali Monday bi bon hobo koile tu olop advance Sunday te hoile bi 5 baji, 6 baji te hoile bi, kali para tu town bon hobole ase. Sabji khan, ration pani khan ki ki lobole ase. Sunday hoile bi dukan khulibi koina eneka loi dile bhal hobo thaka. Etia moi town te jaina ahise. Etia 10, 11, 12 phale tu kun la dukan bi nokhulibo. To 10 baji para shuru hoina eneka public khan dukh paina olop advance koile bhal hobo thaka. Kiman mohina bon hoile bi, kiman din bon hoile bi, kiman san bon hoile bi, ek din hoile bi, dui din hoile bi, olop advance public khan ke eneka ration pani khan eneka advance kuri lobi de koina olop Sunday ase, jani ase aji hoile bi agi te 5 baji, 6 baji te koile bhal hobo thaka. Etia 10 baji para eneka public khan dukh paina eneka kotha koi ase koina etu request kuri ase. Aro moi ekla para koa nohoi, ekta share para koa kotha bi tohan ke janai dibo. Laidao, teman Konyak Weibalan line up ang naman yu chaya. Mia Tuensang-a polak siang public facility awang na laibu. Sa Tuensang-a tingi mu market ep tau si market, night market ep nang bu. Taga siang hui lai wong khong ke maya ang ni ocean polak ising siang order phai ang mia facility ka lai nang bu. Mon nan teman lu Weibalan na hang leng ngo bu si. Sa a 8 baji, 7 baji malak siang order pha bu. Hang na order yan bu. Public te sip chi si a na mana. Ari, mi facility mai tawak lan nohoi, hesen ne, imana interest pha bu. Hangu je tawak teman no, sinyao sa ngolak a. Naman da tau yong mong meng te nagi. Hang nai sima, mi ngau keng phang, Tuensang ngau keng phang ma sa ye chi ba, nang mo ngai chu de ling ke ja. O, Weibalan. Hang ke si bu si. Teman ne, tu yok ka ma ni kho ja, bo lo keng o, hang ilak. Government tia san meng la keng o. Hang i government siang bu ya, teman da pha yang phai, central government na pha yang phai lai, central government na order pha yang phai, ada ye pha bu, teman da ngai ye tam bu nau bu ngo bu kai. Ni kho i polak, kho lum polak. To kai ma public to facility u chale ke ja. Tuensang-a le do, naman video ma le do. Khong kum facility pha yang ai. Market em ne tam yang ai, dukan em ne tam yang ai. Gari kem yang ai, gari ma lan se ki ai, se nang bu. Naman le hu, naman TV atau yichu na, phone na. Naman phone na hangi ba si. Weibalan. Wo, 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 ne nang yo, sip si ya, public to. Yo. Etia saile time tu 9:42 hoise hoile bi information deri dia pra sabi public khan kiman dukh pai ase. Tu Mon la ase de, dukan khan sob ena full ase. Public khan etia 10 baji bi hobole time hoise de. Etia dukan khan de sob ena ase. Sale kina ase hoti jao. Sale tu kina ase malik? Aji bi ekdam jakas na. Bhal ase na sale tu na? Ya, hoi. Sale bi bishi bhal ase koise. Din de tak bi ene. Ni koi morning phali tak bi iman sale bhal nai. Hoile bi aji rati 10 baji hobole la time de sale tu bishi bhal ase koise. Etia moi etu side la dukan iman bishi ase. Sai ro. Etia 10 baji bole hobole time hoise hoile bi dukan bitor la manu sai ro. Ena ase. Olop joldi information di dile bhal hobo taka. Public khan dukh pabole dise. Sabi. Saman lobole time tak bi napai. Pura manu ena full hobo. Dukan bitor te pura manu hi manu ase. To, niche la bi ena ase. Kali pra town bon hobole ase na. Dukh pabole ase etu pra. Dukan khan sob manu ena ase. Tel bi loina jai ase niki? Aru etu wala dukan la tu khotom hoise niki na? Sob sale khotom hoise niki? Nai, sabji tu eku thakai nai. Ki chawal khan bishi loi ase? Nai, nai, eman chawal nai. Sai, sai, sai. Ki loina eman chuti ase? O malik, sale kina ase? Bhal na? Hoi, hoi. Morning te tak bi eman bhal nai na? Etia 10 baji te eman sale bhal ase na? On time te. Manu khan para loina khotom kora. Etu rakhi dia. Dal loise koa aunty. Manu sob loi loi. Manu ena ase. Rasta te bi sai ro manu porta. Gari diki bi khuli na jai ase ro malik khan. Chawal chuti bole polai jai ase niki? Pura ration lobole aha khan ase re. Tahan bi alak kinise. Sai ro eman bacha bacha khan. Ki ki loise? Sabji. Phuk pra tu rakhibole mon nai ro na? Hoi na nohoi? Takhan koa ro 150 taka pra kini diye koise. Na? Phuk pra tu muribole mon nai na? Olabole dibole bi nohoi kali morning pra na? Etu karne loa ase koise. Kina koa? Eku nohoi, nichu la pet karne dukh pa de etu ke koa ase. Hoi na nohoi? Bye. Manu duita duiti sabji khan ena ase. Mon town ase etu. Sabji lobole aha khan na. Hotta. Dukan bi ekta duita khula ase. Sale kina uncle? Bhal na? Hoi, bhal, bhal. Morning te tak eman bhal nai, eman rati te bishi bhal na? Hoi. Rati te. Kali bon hobo na, next din bi bon hobo koina huni. Hona nai, oh. Aji hona. Olop fast koile bhal hobo taka na. Sam phali na bon hobole asile koina na. Etia hunise to. Hoi. 8, 7 na olop par hoina hunise. Hoi. Ena type te huna ase na. Hoi. Bishi diktar ase, eman deri te dukh pabole di ase public khan ke na. Dukan malik khan saman khotom howa pra. Tan pura khali hoise. Pura khali hoise na? Hoi. Etia pura pura. Sal sal bohi thaka aro aji rati sob loi dise koise. Line line te aru bi ahise koa. Manu na khotom nohoi. Saman lo lola na. Mutia khan bi. Ha ha, morning. Morning, morning. Anu kota na. Sorry, sorry. Chawal bosta puki na.